No to dobrze, no to jednak ta dobry mucha healer. chyba działa tak, że jak ja trafię naszych, to nas nie można wywąchać. Kurde, czy w ogóle... Czekajcie, zapomniałem. Gonił jako w raid kontra Mr. Satokami, Uncle Joe, Graba Gra i Niklaus. Wszyscy zadowoleni? Dobrze przeczytałem. Jest, Każdego? pięknie, no kurde, to było dobre. Kierok zagadał, No, nie, to tak będzie ciężko. nawet zapomniał. No. Ej, ale Goni, umówmy się, że mnie nie bijesz, bo jestem healerem. O, to mnie nie też. wiem. No. Ja też tak trochę mogę leczyć. Kieroka wyjedzie? No. W sumie to byś mógł nie bić tak Weź generalnie. bij Digleta, stary. O. A Digleta jeszcze nie znalazłem, wiecie. Chyba z jajka się wykluł. Mi się PJ z jajka wykluł, się wkurzyłem Nie. strasznie. Tak było. Well, you ain't no fucking freak, lads. Anyone who says so gets my boot on their unmentionables. Thank you, Hyde. Sensor planted. Dobra, kto jest Hunterem? Je suis moi. O, idziemy za ptakami. No to stary, pochęciłeś. No i patrz, widzę go, no i co? To dawaj doma. Co on tak zygzaki Bije chodzi? dużego tego. Mam go. Dużego Digleta? Kurde, patrz, zabił. Czeka? Nie zjadł. Nie mam mnie Zwierzę tu. na wolności. Tam jest. Nie. W drugą stronę. Ale już zjadł i spożył. To już wygląda na odchody. To jest z prawej. Tu Dajcie biegniecie. rękę, zobaczcie, czy to na pewno, kurde, odchody. Albo posmakujcie. Tu był Diglet, słuchajcie. Tu gdzieś był. O, coś pękło. A to ja. On tutaj poszedł gdzieś. Rok, nie pękaj. Co? O co wam chodzi? Takie tam. Spike down. Zalsiochy. Heszki. No i gdzie mnie szukacie? No już idziemy. A ja mam ten najbardziej bezsensowny dodatek. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jakiego nie Jezu, zgubi. paliwo mi zabrakło. Głupi, ale Mamy fajny. Paliwo, to co ty masz. No tak. O, graba, patrz, masz, ładuję. No Nie stary, no to dawaj chciałem to. powiedzieć ładuję cię, ale to tak nie przy ludziach. Słychać się go gdzieś zgubiłem. tutaj. Rok, jestem z tobą. To boostuj mi ten plecak. Już, No. już. A, niby jak? Nie no, ja. Tak właśnie, tak jak... A nie, To ja boostuję. To dobrze. A nie wiem jak to się przydaje i do czego? Twojego plecaka nie boostuje. No właśnie, no to takie średnie. Ani nie możesz dwóch naraz, także no... No ale niech będzie. Ale na daleki zasięg można opest. Mały zasięg. No, czasami, kurde, te powtórki są dobre, jak my gonimy tego potwora i muzyczka zbędnego heala po prostu by się Nie. przydała. No. nie? No on inaczej gra, on się nie skrada, on tylko biega i nie możemy go dopaść, bo on jest szybszy. Może tak, może nie. Chodź Kamil, Tak, zaraz Rocky. załaduję ci plecak. No, O kurde. tu jest buff, zbierzmy go. Kurde! No nie. Bufy zbierasz. Ej, czemu on mnie tak je? Dobra, daję tarczę. Bo ten buff daje właśnie ten buff do damage. O nie! Ale jak ty mnie zjadłeś tak, że O! nie mogę ruszyć? No właśnie, z kontrolem jak zaatakujesz. Naprawdę? No nie. Dobrze wiedzieć. Gdzie jest healer jakiś? Aha, dobra, mamy Lazarusa. O kurde. No, Ej, a miałeś nie bić. miałeś mnie nie bić. Umówiliśmy się. Przeżyjcie trochę. Ja nie wiedziałem, że to na kontrolu tak można łapać. Czekajcie, przeżyjcie trochę. Chociaż my już jesteśmy. Tam zginie, Chodź, ktoś to się chodź, zginie. to chodź. Ej, tu normalnie sobie kontrol naciskasz nawet jak cię widzimy i tak możesz łapać? Ej, wy już lądujecie, mam nadzieję, Naprawdę? nie? Tak działa? Tak. Tak. Dobra, dobra. Nic nie chcę mówić, ale
Jakoś ja dziwnie byłem niecałe. O nie! No właśnie to jest to z kontrolą. Pomocy, pomocy. Ty, no kurde, dobrze wiedzieć, że tak można. What the fuck? Za sobą graba. Rok to robi, no Nie. robił to samo, tylko że my tam szybko dobiegaliśmy. Ty, no masakra. Nie wiedziałem, że tak Mówię, można dziękuję nawet. na to, że to więcej damage o 80% zadaje. Nie wiedziałem, że to można. Gdzie jest seto? No seto, chodź. A, nie wiedziałem, że... O. Miazga. Chyba złym pomysłem było branie laserem. Co ty mówisz? Spoko, spoko, Rok. Ja go obijam. Jak leżą w dwójkę, jeden Też na widzisz. drugim. Braterstwo No broni. kurde! O nie, umarł. Co się stało? Hops! Kurde. Seto, musisz go zrzucić zwłoki z siebie. O, widzisz. Ale nas porobił szybko. Ej, ale leżymy razem tak Zagniótł cię na śmierć. zwycięsko. O Jezus Maria. Nie no, Rafe jak się właśnie biega dużo, a nie unika, to To jest się straszne. No, strasznie szybko Ale jest. Miałeś ja nie nawet bić, nie nie? mogłem jak ja grałem Rafe'em, to nawet mi się tak szybko nie odnawiało, kurde. Masz jakiegoś boosta do tego? Nie. Znaczy mam do movement speeda i do cooldownów na skilla. Właśnie. A, dostaliśmy. No. Boże, coś Polska. Tak musiałem się wyżyć raz potworem, no. W sumie tym, czekaj, Characters. Ja mam nim 100% win rate'a na rankedach 8-0. On jest straszny. O Boże, coś Polska. Ale będą go nerfić w następnym Idę patchu. do piciu. O, ja też pójdę. Albo jeszcze. Ej, dobra, ja jestem spragniony wygranej teraz, kurde. Microphone muted. Moi drodzy, żyjecie? Nie śpicie jeszcze? No, nie poszedł ostatni mecz za super. Ale cóż. Są takie momenty. A myślę, że jeszcze trochę pogramy w to i potem wrócimy zobaczyć, czy Dead by Daylight już jakoś tam. A bo już jest 12 za 15. A przez to, że ja tak tego późno zacząłem, to mi się teraz tak wydaje, że kurde, tak długo, a tak naprawdę to streamujemy tylko godzinę 40. No proszę. Kurde, byś zagrał podstawową wersję Microphone jakąś. activated. No, następnym razem. Dobra, panowie jesteście, musimy kurde Ready. So much. ugrać. Ale w Raid robi niesamowite obrażenia, jak się ten z zaskoczenia w ataku. No tam Gonio miał jeszcze jakieś tam bonusy na to, ale kurde, No w ja nie ogóle sądziłem, jest że silna klasa. ale czy ja mogę, będąc twarzą przed wami, kurde, kucnąć i was sneak atakować? Chyba nie. Nie wiem. Nie wiem, Trudno też. powiedzieć. Znaczy możesz się cały nie czas da. kucnąć, zawsze możesz kucnąć. No tak, ale to da wtedy się, chyba da. nie działa sneak attack, no bo to trochę Cholera bez wie. sensu. Jak kucniesz przed kimś, jak potwory cię też nie można. Uncle Joe jako meteor Goliat kontra! Łowcy gonią, Mr. Setokami graba gra i Niklaus. Yeah. Pieron. To się zgadza. Dawajcie, kurde, ja pragnę już wygranej, powiem wam. A co, przegrałeś? Tak zwany zew krwi. Spokojnie. Jestem kurde w teamie. Dawaj, Goniu. An unintended Dobrze. side effect. Never Próbuję before tym have I Lazarusem. encountered a rank Rajat mined in a repair drone. Ours may Też be na the Goliata first może such być pairing. ciężko meteora, bo on ma ten dot damage. Why is that? Więc będzie mnie widział, jak mnie spalnie z killem. Mówię, jak on pansuje się tak na was, to po prostu ktoś musi w niego strzelić, bo jak nie strzeli, no to strasznie szybko zabija. Dlatego najlepiej jest w dwuosobowych się trzymać w tych teamach.
Nikt nigdy nie idzie na dół tej mapy, zauważyłem. Zawsze potwory idą do góry. No, tej. Wiesz co, więcej miejsca do uciekania. Tak. Za ptakami. Myślę, że tam jest. Kurde, Graba, ty to jednak jesteś... Ja wiem, nie? Ja Majster. odpowiedni człowiek na odpowiednie miejsce. Ja bym nie wpadł na Kogo to. my mamy? Jakiego my mamy tego Assaulta? No mnie. Ale jakiego tego? No tego z tymi minami takimi fajnymi. Ale Blitza czy zwykłego? Blitza. Dobra. Tam są jakieś ślady, ale nie wiem w którą to stronę. Jest ktoś obok mnie, bo ja się trochę boję. O kurde. No fajnie. O, Niklaus. Ej! No nie, Tego się nie spodziewałem. To był moment. Kurde, bele. O nie. Nie? Radzinki. Teraz nie powinno, no nie masz strajka, czyli to działa. Uje. Coming down. No nie, znowu. tam ucieka, jakby ktoś nie widział. Spoko. O. Ważne jest, mówię, strajków nie tracimy teraz, jak ja podnoszę. Dobra, a dobra. Zbijamy mu HP, tylko żeby nie ewoluował. Ale kurde, Kurde, fajne te rakiety z tego robota, tylko szkoda, że się tak wolno ładują. No i te działka są na nas. No. Staraj się stawiać te działka w jednym miejscu, bo jak one biją, no to... Jak wszystkie... O! Mam mnie! Kurde, nie zauważyłem. idź go! O, dobry reset dodany. Wow. No, o tym mówię. Ale ciśnijcie go. Dużo damage'a teraz dostanie. Jezu, kto ma mnie tak kamieni? Ty, ta Delisy ma mnie tak kamieni. No! Hunter returned to the dropship. O, wow. O kurde! Uciekajcie, Łoje. Setto w jedną stronę. Hunter down. Za późno. Ej, te kolorowe te potwory są tak Biegnij, mocne, Seto, biegnij, nie patrz w tył, po prostu biegnij. Ja odwrócę ale uwagę. brzydki. Biegnij, brzydki. Kamil. Ale brzydki. Ale brzydki. Okej, trzymajcie B już, trzymajcie B, żebyście się wszyscy zrespili. Hunter returned to the dropship. O Jezu, mnie rozerwał! Zostały sam Padłem. szkielet. O Jezu. Dobra, będziemy bez Daisy, ale damy radę. Ale jest Jay-Z stary z nami. The monster O nie. Dobra, zamykam. Tu jest. Słuchajcie, No. Kurde, lele. Ale ładnie weszło. masz reset cooldownu? Klaus? Czekaj. Co? No ten reset cooldownu. No, zaraz ładuję się. Hunter down. Reszty stawiaj. Tutaj, potrzebuję pomocy, halo. Ale dobrze go pocisnęliśmy, kurde. Korzystamy Ja danych. dostanę razy. No mówię, te turety porobiły tutaj też. No, to jest dobre. O, Problem w tym, że ja ciągle jestem fokusowany i nie mogę was podnosić, ja już 2 strajki mam. Teraz padnę, to umrę. Myślę, że nie powinieneś o tym mówić, nie? Spokojnie, teraz Że ja właśnie... tego nie wiem?
No właśnie, Rock Wyszło to jest szydło. profesjonalny gracz. Tylko uważajcie, mówię, jak sami jesteście, to wiecie. Rock lubi się rzucać. Tylko drapy po pleckach. Się schował. A, się czai, uważajcie. Się czai. Patrz jak się czai. Widzę cię. Dome ready. O! Monster trap. W otwartym terenie się starajcie. Ucieka gdzieś. Nie, on się czai, nie chodźcie pojedynczo. Będzie próbował na kogoś skoczyć. Jaki to było spane. Turns out I'm not a bad Znowu shot. tam siedzi. Traps ready. Ja tam nie mogę Stand by. niestety podejść. A, ale kurde, teraz. Słuchajcie. Ty to masz punkty do bicia? Traps ready. Stand by. Mamy go. Kurde, bestia opływana. Kurde, No. czemu nie schodził tam? W końcu. ten dom? Dum-dom. No bo to był twój dum. Piękna sprawa. Już Brawo, mniej niż panowie. 16%. Końc. Dobra, tym razem nie będę dla was, kurde, delikatny. Już od razu wyciągasz digleta. No. Jezu, ale takie digle to kurde... Zabójca. Ale no jakiś... Ten dum nie schodził, nie wiem czemu. Mimo, że mi tarcza padła. W zasadzie czekałem na Bo to. mówię, to 16% musi ci spaść HP, żeby to spadło i jak już spadnie ci te 16, no to tak naprawdę te pozostałe, co ci zostało, no to już nic tak naprawdę i szybko się kończy. Na górze pisze takie -1 minuta w lewym górnym Ej, jak rogu. gramy